N1 er stoltur styrktaraðili N1 deildarinnar. N1 deildin, þar sem stjörnurnar verða til. Hámark, hollur félagi. Þetta Tobbi, þú kominn aftur í Val. Kannski bara fyrst aðdragandi, var hann stuttur? Já, hann var mjög stuttur. Hann er ekki lengri bara síðan á föstudag. Þannig að, og nú þriðjudagur, þannig að ég búinn að mæta eina æfingu svona síðan og bara gaman á því. En þú alveg laus við þjálfun síðan þú hættir 2001 eitthvað? Jó, ég hef ekki komið nálað þjálfun í 12 ár. Hefur þetta eitthvað kýlað að koma aftur? Jó, annars lagið auðvitað hefur þetta alltaf einhvern veginn svona poppað upp en ég hef nú ekki haft mikið svona tíma til þess og hef vilja láta aðra hérna svona fá bara sviðið og drómið þessin í hlé og það var bara ágætt. Og var þetta aldrei spurning þegar þú fjöxt beinum að koma aftur að hjálpa til núna klára þetta? Jú, auðvitað þetta alltaf spurning en ég bara einhvern veginn, mér fannst bara vera þörf á því að koma og þá bara á kemum að bara. Þú erum mikla reynslu, hún sem að þjála að vala áður og landstíð, þannig þú ættir nú að geta bekkt ímislegt svona. Jú, ég er búinn að vera mikið hérna í Valsheimilinu í gegnum tíðina og þó ég hafði ekki mikið verið í þessu húsi en þá er þetta bara þannig að handbóltinn hann er alltaf eins og þetta gengur út á að vinna og ég er bara kominn til þess að reyna að gera það. Hvernig líst þér svona á mannskapin sem átt að fá í hendur? Bara mjög vel. Það eru óbóðslega margir ungir efnilegir strákar hérna og ég held það sko ef að verður vel á málum haldið bæði núna og svo í framhaldinu þá þurfum við ekki að kvíða framtíðinni hérna á Hlíðarenda allavega. En þú hefur þetta verið svolítið best allavega þessu tímabili? Hefur einhverja svona svörið um höndum hvað getur verið að gerast? Nei, það er bara, stundum er þetta svona, það er oft erfitt svona þegar maður er með unga stráka. Það er svona oft erfitt kannski að koma þeim á stað en svo kannski þeir eru komnir virkilega af stað og það er til dæmis eitt frábært við þá, þeir virðast verið í mjög fínu formi þó ég hafi nú bara séð á þessi einu æfingu og það er bara vel, það er allavega verið vel unnið það þannig að það þarf ekki kvart yfir því. En svona, vantar kannski ykkur á sjálfstraustiðana eftir að það er kannski einhverju basli? Já, auðvitað er það og það er náttúrulega erfitt fyrir unga stráka að kannski eru ekki búin að vinna fyrir leikinn en eru búin að vinna og kannski eru þeir oft að tapa á svona síðustu mínútunum og það oft einkennir svona kannski ungt og óreint líf en nú bara að reyna að snúa því við og bara að kýla á þetta. Við hefum 7 leiki hérna á framöndan og 14 stig og nú bara að sjá hvað við náum mörgum stigum út í. Heldur það sé alveg góð sem svo að snúa þessu? Já, það er ekki spurning. Já, þeir í sjálfum sér þegar svona eru skoðaði leikirnir sem þeir eru búin að spila, þá er ekki margir leikir sem þeir hafa verið að tapa stórt. Þetta hefur verið mjög tæft allt. Já, getur komið með einhverju eftir þetta inn og hvernig líst þér á að hafa Heimi þarna? Já, bara mjög vel. Heimir er náttúrulega búin að vera með Patriki alla þennan tíma og hann þekki náttúrulega liðið miklu betur en ég og auðvitað þurfum við að byggja á því. Það er Heimir fyrst og fremst sem stjórnar þessu og ég ætla bara að aðstoða hann við það. Eru búin að þú verið eitthvað lengur en þú er Ólið Stefán taka við? Ja, verður eitthvað lengur í kamarum teiminu? Við skulum ákveða það þegar 7. leikurinn er búinn. Það er takk hérlega fyrir það. Nýbökuð brauð á morgnana. Léttir réttir í hádeginu. Kökur með kaffinu og fjölbreytt veisluþjónusta. Bakarameistarinn.